kemah yo pa ma josia jo dajon. Dajon kau laki-laki atau berusi? Hah? Laki-laki. Apa dosi kapai wa kemah jo laki-laki ke tempat nalangang. Kecik induknya. Pailah nak. Dari dingin bau tarason gayo. Tapi konya datang lo kayaknya. Ya, awak boleh pai pakai mah dia ma. Kama kaladang padi dak ke indarua. Ya kan? Jo siapa mahasiswa, kalau jo mahasiswa bersama-sama jo dosen boleh. Itu ada dosen pembimbing. Itu dalam rangka kegiatan sekolah. Kalau siswa ada guru pendidik. Tapi kalau kamu saja bujang jo gadih, masih di SMA kelas 3 jo kelas 2, durian kalau babau ojuan timun biar taimpi biar maimpi antimun caye.